Pa nos morabeza Djuda boka ki fla Nha morabeza Bu é beleza É bo ki N ta xinti Amor é rikeza Bo ki faze-m apaixona. Assim, 11 horas mais 25 minutinhos, tudo a posto para o começo da nossa conversa na cidade. Hoje eu tenho conosco artista que te vive há muito tempo na, na França, lá na Nice, né? Lá na Nice, ele tem muito tempo lá. Eh, tem um grande amor para música, tem, tem um estilo assim, entre esse kizomba e gosta de reggae também, rap também. E gajo é bravo, não tem conosco ali, Chuta Boca, tem um nome diferente, né? Ele também explicando esse nome ali, vamos que é Chuta Boca. É um prazer imenso ter ele, Chuta Boca. Seja bem-vindo à Rádio Cidade. Bem-vindo. Tudo direito, tudo Tudo direito, se Deus quiser, tudo. Na Coverde tudo você está correndo direito. Aquela que é principal. Exatamente. Deixa eu falar desse nome ali. Foi esse nome mudado ali na Cabo Verde ou foi quando viaja para para França? Não, esse nome ali, por acaso, li enganado ele. É na, é na, pô, minha tudo jonés vive lá. Tudo juventude foi. Yeah, tudo minha, minha, minha aventura, jovem, jo, eh, jovem, assim mesmo. Exatamente. Tudo passa lá. E, nunca conheci nem de idade de 10 anos, sei para estrangeiro, nunca nunca volta. Volta só 20 e tal, 20 e tal anos que me dá. Que me para ali, pronto. Bem começa com o Chico Verde, gente amor para ali, mira tá bem. Desde que começa bem, bem um mês. Um mês, sem Fica- para. Sem para. Depois gosto, quando me arranja mulher, mulher que põe na música, pô, pra mim nem gosta de música, tio. Desde pequeno, da brinca com música. Depois mulher, mulher põe, né, fala, mas experimenta, mas experimenta, hoje ali, pronto. Santa Casa, né? Santa- E Antes, antes de viajar, te lembrava de uma coisa de Cabo Verde, na memória? Yeah, Era então, mesmo pequenote que o É, Catalão. brother, ainda foi uma coisa claro, nada que sair na cabeça, canto bem. Tudo um guarda, tudo na minha cabeça. Tudo na minha... Mesmo minha pai tá falando assim, ah, tudo meninos que vem, tudo meninos que vem, tá esquece terra, uma boca esquece. Eu falo, pá, mas quem tá esquecendo a terra, vou lembrar que tu tá crebinha comigo, um sucunho, debaixo da cama, banca bem. A avó gosta de falar consigo, não esquece nada, nada, nada. Tudo, tudo, tudo. Não te lembra, não foi claro, uma coisa que tem mais, nem é tempo, que as chuva. Pô, a chuva tá caindo, vamos ver. Caíba, Tá caindo tio, mano. Tá caindo que me está num brilho na cor dentro da chuva. É ui, mas gosto, né? Que tem, chuva. que tem Tempo chuva. muda, tchau. Muda, muda na chara, muda, muda, pô, me canto, canto bem de 20 anos depois, canto bem, de 20 anos depois, não, de 20 anos de minha idade. De idade, De minha idade, que me bem. Bom, me, bom, barca pequenote, depois canto bem, olha Covid. Pô, desde a primeira vez que canto bem, senti um ganho frio mesmo, senti frio na Covid. Canto bem, te lembra? Primeira vez que bem senti frio, pô, que chatice, falei, pô, bem a terra, que a terra assim muito quente. Mo que tira que é frio ali. Depois me tá costuma com, com aquele frio. Pronto, passa bem, bem, também, tá. Mas Cabo Verde, na coração, minha brother, nunca me esquece. E esse, esse amor para música, bem, bem desde quando? Quando que o desperta esse amor para música? Bem também que na família tem, tem artista, né? Já, tem tio pobre, tem um monte, que nem, agora tem minha primo, tem minha sobrinho, tem, tchara, tchara. Que nem cada para mim, seu nome, pô, mas resto com cheiro, outro que com cheiro, mas já começa a com cheiro. Já nunca pode ir meu nome, assim, assim, é família. mano. E pronto, mas a música é bem de, de família. E vou quando que o desperta para o cantar para música? A mim antes me era fã de música, não tá, não tá brinca com música, não tá fazendo, não tá fazendo DJ, não tá animava. não. Começa como DJ, né? DJ, olha, não tá animava na, na, na soirée, na, na festa, não tá brinca com micro, tac, tac, depois, não tá lembra a primeira vez, não te lembro a primeira vez que entra num grupo para toca. Era um grupo que não tinha na Mian, a Mian, da Soconcha. Amiens, é França, na Amiens, tem um gajo que chama, chama Pepa. Chama Pepa, aquele gajo chama Pepa, gajo toca, pobre, toca bem, né? Quando entra, entra num cave, toca, primeira vez que entra, minha casa era com música, não gosta de música. Entra, eles falam, ah, pan, pan canta. Uma coisa canta assim, canta uma música de tá falando assim. Mãe ta fla, mamãe manda skola, nega bai, ki kila, ki música na Humberto, dja tempo. Depois eu falei, bo, kel li é ka di bu idade. Eu falei, mas é kela ki N ten na cabeça. Exatamente. Depois nu começa a trabalhar de, de lá, nu começa a trabalhar, el fla-m pa N ta bai, el fla-m pa N ta bai manenti, ma ami aquele tempo era, dja N tinha família, ka sabe? Tinha família, dja N bira N ta ba trabadju, txiga tardi, kori pa li, kori pa la, mas gosi mi N panha-l na sériu, o ki mi N ka obi-l N ta trabadja-l mesmu, pamodi na Fransa N ta atxa tempu, N ta atxa tempu mas é ki sima N ta fla-u algen di la, é ka sima na Kau Verdi, bo Kau Verdi gosi nu ta txoma kolega, ah nu ba studu, entra studu, nu fasi kili, nu. Ta ben. Ten kel tempu más txeu, né? Ah, ma na, na Fransa, credo, Fransa, Fransa ta txoma-s gosi, el ta fla assim, ah, brother, nu bas tudu na fasi un kuza la, ta fla, não, gosi ka ta da, mo. Sabe, e kela, às vezes é pa gosi es traz na txada, ka ta da, ka ta. Fransa é ka sima, bu ta fla na Europa, bu ta bai, bu ta fasi músika, bu ta bai Europa, bu ta fasi músika, ma faxi. É, é ka fásil, é ka fásil, bo pa atxa un algen. Pa ta fase, so si pa bu atxa un algen pa fase un múzika é algen ki dja ki ki gosta di múzika sima bo. Un algen ki gosta di múzika ka ta ta trabadja senpri na múzika, ma kel ki ki ta da so ta brinka ku múzika si. Ami N konxe txeu algen, txeu gaju ki ta pruduzi i ta trabadja ben na múzika. Ma é tempu es ka obi. Tempu ka si. Tempu es ka obi. Mas mesmu asin, bu ku kel tempu pouku, bu resolve ben grava bus musika li na Kau Verdi, ne? Yeah. Purki ki bu opta disu? Pamodi na Fransa ten mas mas kualidadi, mas studu mas prufisional, mas bu resolve grava kes bus musika li na Kau Verdi. Entri es Verdadi e Família Ka Ta Agradese, ne? Família Ka Ta Agradese. E entri otus tanbe, bu resolve fazer tudu li na Kau Verdi. Purke isu, Sr. Tabau? Pamodi isu, tudu nhas kuza é di li. Senpri N ta fla, nha múzika N ta grava tudu na Kau Verdi. Suandu N ta N ta trabadja na Fransa ku ku kolegas ki sta la, N ta buska ideia, N ta N ta trabadja nha múzika, metadi la, metadi li, mas Origina é na Cabo Verde. Na Cabo Verde. Tem ki ser só na Cabo Verde. Por causa não tem nha produtor, não tem que tá levantar o pé um bocadinho também. Exatamente. Yeah. Dá oportunidade, de certa Yeah, forma, também aquela- para outras pessoas conhecerem. Yeah, aquela- Dá confiança. Yeah, aquela. O Mori é um gajo simpático, não tá trabalho, de vez em quando, sim. Sempre está disponível para mim, assim mesmo. Mas Música pa pa trabalho pa ba longe não tem que ta kati kati. Exatamente. É, E bu tem uma música que, que é verdade, né? Que bu faz Yeah. pa, pa, pa bu esposa. Que- Fala um bocadinho dessa música ali. Por me, aquela música ali, pá. É, aquela música ali, é uma música. Eu nunca escrevi aquela letra ali, ó. Aquela letra ali saiu na cabeça, assim. Não está, não está lá na. Não está lá na coisa assim, na. Mi entra studu, é primeru dia ki N entra si studu propi. Pô, nu nu sta na fala, N fala ku el, N fala ku Matxi i tudu. I fla, nha brother, dja N txekau na na Facebook, dja N odjau, prontu, N kria pa nu odja, pa N odja bu studu, so pa N ba odja dipôs pa nu trabadja. Sima N txiga la, ta, studu, i pô-m ozi, i pô-m obi beat ki el fase. Pô, é mi beat original di sel N trabalha nel, ma kes beat na pa internet N ka ta konsigi. N ta konsigi ten mu fasi nha, mo ki N ta fla, freestyle, kuza asi. Exatamente. Ya, ya, kila ui. Ma si non pa mi N fla, ya, N ta panha N ta grava, no. I dipôs e pô N obi beat trankilu, N fika asi, tak tak, bate entra na kabesa. N fla si, Pô-m na kabina. N entra na kabina, N baza-l la. Foi na momentu, Na nton? momentu, na momentu. Pamodi N sta na kaza ku nha mudjer, nu sa ta konbersa, ta, no ta konbersa la. Dja kantu N entra, pur izénplu, N tinha kuza na kabesa mésmu di mi ku el, pamodi é kuza ki N promete-l. Sima algen ta fla, sima kel múzika ki fla, na kel múzika ki fla si, Fla-m kuzê ki N fla-u ki N ka kunpri. Ami N Pa mi tudu ke ki N fla-l N kunpri. N kunpri pamodi ami tudu ke ki N fla-l ma mi N ta fase-l, N fase. N fase, prontu. N atxa ma N kunpri. Pamodi N flaba el ma N ta po, ma N ta po-l dentu kasa, ma N ta fase-l un kasa, ma N ta kuida del. Nton es múzika li é verídiku, é kuza É mesmu ki kuza kontise? verdadi, é ka stória, é un kuza. Tipo, é un stória verdade. Verdade. Voilà, é un stória verdade. E stória di xuta. Exatamente. Nha primeru músika pobre é nha, é nha identidade, é kel-la. Bu diklarason Nha assim. diklarason, exatamente. Eu Pamodi- penso que txoma verdade, pamodi tudo aquilo que bu fla é verdade. Tudo que que mi N fla-l é verdade. Pamodi mi, komu N ta fla nha nomi é Xuta Boka, es ta, es ka sabe pamodi ki N ta, nha nomi é Xuta Boka. Modi ki ta fla na kriolu é sin. Nós na fransês ta fla xuta boka é kala boka, ka si mesmu. Mas ami, pa N ben poi nomi kala boka ka ta panha. Pa N poi xuta boka, algen ta fika ta trabadja kabesa, ta fika kuriozu. Exatamente. Ya la. Prontu, dipôs N fla si, pera si, si N ba poi kala boka ka ta da. N poi xuta boka kela fika. Pô, Txiga fika. E fika e na Fransa, undi N sta xuta, na Fransa interu, undi ki bai, otu zona inda N ka bai ka sobedu, asi mesmu. Bon, ora, pode ser ki nha konxe-m na na internet, pamodi N ta fasi, di vez en kuandu N ta fasi nha podcast, trankilu, N ta fasi, N ta fasi txeu kusa ki, abe ki sta na Fransa, N ta oia txeu kusa ki ta pasa, N ta fika tristi go, ma N ten ki ta da kes kes mininus ki ta perde, ago ta oia mininu maltratadu, kila N ka ta kurti nha brother. Kau Verdi meste konpu txeu kusa, Kau Verdi é sabi, é un tera sabi, ma nu meste konporta, kila. Exatamente. Nu meste konporta. Pamodi N atxa ma Kau Verdi, si algen, algen di Kau Verdi mesmu, pa nos é un rasa, mo ki N ta fla, nos é, nos é ka un rasa runhu, ma nos é un rasa tipu, mo ki N ta splika kel-li, nu ten maldadi pa nos mesmu. N atxa ma si, pamodi pa N fla bo. Invejozu, kubisozu, N ka pode fla. Pamodi nos nu ka ten nada pa nu ser invejozu ku kunpanheru. Nen mi ki ta sta na stranjeru, N ka ten fla, N ka ta ben, N ka ta ben pa N txia pa N pa N anda bu frenti, ô sinon pa N ba poi un sapatilha, pa N ba fika na un kau pa N ka xuxa. Nau! Kel-la é algen ki ta da pa finu. Ami nau, mi N ka ten ki finesa. Poi dja N sai di undi N bai. Exatamente, sobre os raízes. Voilà, Você não pode vender pa. Ui, nton é un bitxu, N ka ta mata-l pamodi el ten ki vive, nha brother. É si ou nau? El ten ki vive. Nton mi N ka pode ba atxa un bitxu na txon pa N ba ta masa-l un sapé, un kuza asi. Nau, N ta panha-l, N ta pô-l na se kaminhu. Exatamente. Asi el ta bai. Agora, txeu ka sabe, txeu ka sabe, ta fase maldadi, otu ta. Só ta sai ta kasa di algen, la ta faze un e kel-la é só inosentésa. Un kuza ki debe muda, né? Ya, ten ki da konporta. Pamodi, imajina, ami, ami, bo, un kalker algen ta trabadja pa e sta ben konsentradu ku se vida, ku se família. Si algen bai ba sai ta ba furta-u, ba faze un kuza, bu ten ki ta difende. Nen pode difende pa faze-l mal, má bu ta difende pa e ka konsigi kel kuza. Aquela, oh. Exatamente. E voltando para a música, é verdade? Esposa fica contente quando ele ouve yeah, essa música. Mano, fica, essa homenagem ali. Fica mesmo contente mesmo. Minha, minha mulher fica sem jeito quando me bacou na para fazer videoclipe. Oh, minha mãe. Ele falou, que te viste, mo que te Normal, normal. Natural, o coxa. É, começa e cansa a cabeça. Viste normal. Você sabe, às vezes A mi N ta fla un kuza, alvês bu ta fase un kuza pa ser bunitu, ka ta ser. Bu ta brr i. Un kuza sinplis, Sinplis, natural si, si. natural si, Ta sai ta más sai sábi di ki. kanpion. Ah ui! Agora ten otu ki ta ba, ah, bisti, bazofu, poi kel-li, poi kel-la. Ka ta kanpia, ka Kuantu ta. más sinplis, N atxa na na nha Ya. ótika, kuantu más sinplis, midjór, né? Midjór, sin, sin, midjór. Bu ta, mi N ta foka, N ta odja mésmu na klipi, várius klipi na, klipi di Áfrika, Ta ser sempre midjor ki americano, clipe americano. Bo ta oia i kes i Guinés, Guinés, Angola, es ta fase kes kuza asi na meio di limaria, kuza asi ku galo, ku galinha ta bua, sai bom pa. Bonito. Ami mi N adora Africa mesmo, N adora. Pamodi no mesmo es anu N ben nha propi pa N saiba, pa N saiba pa N baba pa Guiné, pa N baba, primeru pa N baba pa Senegal. Pa maba viaji pa Senegal e Guiné, ma N ka fase-l pamodi mudjel, ah, mudjel kila ki ta fla un kuza ten ki ta obi. Exatamente. Si nu ka obi, si ka ta obi, ya ka ta da. É pa bu é kel kuza ki N ta fla, ten ki ta kunpri si mudjer, mudjer ranja mudjer, bu ten ki ta bu ten ki ta aguenta, bu ten ki ta kunpri. Exatamente, ma bu kanta na múzika fala verdadi. Ya la, é kela. Nton N fla-l si, i nu ten ki N fla na ki klipi ta fla N fla kumesa preokupa ku bisti minina, so mudjer sta linpu ku bu ropa ku bu gosta, nu ba fase nos klipi trankilu. Kai kanpion, N atxa ma kel klipi propi foi asetadu, N ka sabe ma foi asetadu pamodi N txiga na 2000, N txiga 2000 ka, ya na 2000 ka dja N atxa, 2000 algen ta odja, dja ka odja ma dja asetadu. Dja aseitadu. Dipôs é un stória ki é verdaderu, ki ki sai di korason mé, Ya la. ki es fala. I bu ten bu otu single tanbe ki família ka ta agradese, né? Ya. Ki kuzê ki es múzika li sa ta fala? Kel múzika li, nha brother, kel múzika li sta fala é Como N ta fla ka ta agradese pamodi algen, família, N atxa ma é na família, ka se pamodi mi sénpri kuza ki N ta fala, es kuza di múzika ki N ta kanta, es kuza ki ta ben di família, seja di mi ô di nha mudjer, ta ben di mudjer, ta ben di mi, pamodi é un stória ka un stória demu storiadu, pamodi sénpri na nha kel múzika ki N kanta-l. É kuza ki N obi. Dja dja N ten N teneba pra já N teneba el otu N tinha otu tipu letra pa N kantaba, mas kal é ki ten algen ki ben ki fala ku mi, fla, Flanu, bo flana bu ta kurti-l ma el ka ta kurti-u. N fla, é. Di dentu família, né? Di dentu família. N fla, komu si? Fla, na, bo bo ta difende-l, ma el é dretu, ke kila, pamodi ki ke. Kuidadu pamodi el ka gosta di bo. Ah ok. Kantu N txiga dentu studu N baza-l na múzika nha brother. É kel-la. É pur isu ki N fla, ten kel, ten un frazi ki N fla si, nos amor ka foi storiadu. N ka sta si bu obi kel-la. Ya, ya, N obi si. Ya. É amor ka foi storiadu. Nton, é kel-la. É txeu. Ka kurti ka mi ku N ranja ku nha mudjer, sai. Txeu, na família txeu ka kurti-m, ma ka ladu di di mãe, di irmon, no, ladu di primus, famílias, kel kela, ka ten nada a ver. Pamodi mi nha mudjer senpri fla si, ah, si família ka kre, mi N kreu, mi ka ten nada a ver ku família. Nta é pur isu ki no nu manti. Ku nos verdadi. Exatamente. Ta da pa odja ma bo é un gajo txeu romântico, né? Claro. Ou bu ben. Claro, kel la goi si. Que romantismo sempre sta ku bo? Sta ku mi. Ou, ou foi quando bo odja bu esposa ki kel. Eh, não, sempre sta ku mi. Pamodi já pa pa arranja ku nha mulher, N ten ki ta tra-l kel kuza. Yeah, N ten ki ta tra kel kuza, pamodi. Ei nha brother, si si N ka tene kes konbersu ka ta da, pamodi mudjer tambi N ta sera o ki N ta kel ki N gosta kel ki N pô pé N ten ki ta bai ti ki N konsigi, pamodi N ten ki ta da konbersu, sen pode ten otu alves ki ka ta alves bu ta buska ma bu ka gosta, bu ka ta xinti nada, ma kel-la N xinti ki memu kantu kantu N sta N tinhaba otu algen. Ki staba parida, ta parida ma mi sta si tras, pamodi el ki N kre. I dipos, kantu dja ben da-m palavra, dja prontu, N ranja ku el. Pamodi e senpri, senpri N ta fla-l, dia ki bo bu da-m palavra, kel algen ki N tenta larga nu ta pega. N larga kel algen, i ma kel algen ki N larga ka seta pamodi N fla-l kuza klaru, pamodi mi ami é verdaderu. N ten ki ta fla kuza klaru. N ka ta ba ranja un algen suandu ki N ka gosta del. Mésmu si, pur izénplu, sai, nos ómi modi, nos si no ke ranja un pikena fóra nos mudjer, nunka nu ka ta bai ku kel minina verdadi. Pamodi verdadi ta bai sénpri na kel ki é sértu. Nton, pa bo yara, alvês nos nu ta nu ta sai, tudu ta pensa, N na ta buska pikena, ke ka si go. Alvês go ki pikena, ke mudjeris ki ta ben, ta ben retu nos, nha brother. O ke ta djobe-u ku kel odju si, no, nu ta nu ten nos odju gatu, nu ten nu ten nos odju gatu, nu ten ki ta bai. Exatamente. Mas bo komu bo é un gaju sériu, bu disidi fika so ku bu espoza. Ya, N fika so ku nha espoza, trankilu asi. Ka ta ten problema na vida pamodi é komplikadu. Exato. Vida. Nada mas sabe ki ten di bo, ser sinseru ku el, Yeah, anda ami, dretu ku el. Anda dretu. Ai, omi, omi. Kel-li é pa nhos toma izénplu na, na xuta boka. Un gaju sériu. Que aquela verdade. Alguém, alguém anda, alguém anda próprio com verdade, bu ta ba longe. Então só tá anda, anda só com uma caquiça, vai tá longe. Ka ta ba longe, exatamente. E xuta, li na Cabo Verde também você, você de férias, também você ali para o trabalho também, para fazer lança os próximos trabalhos. Como é que tem estado o record todo o processo de, de gravação de áudio e vídeo, contar um bocadinho como é que está essa férias com o trabalho um vez. O gajo está mau, essa doença, essa doença dentro do governo. O gajo apanha uma queda que atrasa próprio na música, minha brother. Pô, a música já está feita, ó. E junto, semana você falava, você está na Cabo Verde, prepara próximos trabalhos, o áudio já está 100% finalizado, masterização, tudo, já está tudo pronto. E vou, vou querer fazer um vídeo também ali na Cabo Verde. Caçou um, dois. Dois vídeos? Dois vídeos. Tem um vídeo que tem que descer para fora, para lá do Somada. Tem, bom, aquele outro... Os 15 de Somada já agora, né? Hã? O raiz é de Somada. Yeah, minha raiz é de lá, yeah. Lá que nasce, minha pai com minha mãe de lá, assim, mas minha raça, para lá minha avó tem raça de para lá de Santo Antão. Ah, ok. Yeah. É, Ah, mas, fazer vídeo também lá para a zona, né? Yeah, eu faço vídeo para a zona de minha dona, lá onde eu queria, onde nasce. E, aquele vídeo tem que estar ser. Epá, nunca sai amor que não também organiza, pô, é por isso que não criou a match para não organiza, mas que faz aquele vídeo, bom, aquele vídeo é uma música que está falando bem lá de fora, bem lá de fora. Ah, tinha que ser feito lá fora, né? Yeah, bem lá de fora, tem que sair de fora para praia, assim mesmo. Ok. Aquela, é, eu também tem um tem mais um zuki, mais um kizomba que me faz lá também, aquele kizomba tem que estar ser, pô, é aquele kizomba é só é melhor que ainda canta kizomba, mas com o coração, é só coisa de love. É com, só coisa de love, de coração, tudo, tudo, é que tem que estar passa ali na praia. Exatamente. Com o Arturo não pode fazer lá fora. Mas o resto ali. E, e aquele próximo música, assim, o Sato falava, é uma coisa mais agitado que o, tem, que o Sato também faz, né? Uhum, yeah. Tem um, que ele é um, tipo, tem um zuki que ele outro nunca sabe, uma que está explicando, que assim também pô, pô, nunca tem nome. Por acaso o nome e música em pode falar é um é uma que tá falando, um sucus, não? Um sucus, é. Yeah, acho que é um sucus. É, na maneira que está cantando, para mim é um sucus. É sucus, é. Ah, depois quando tem uma eu com uma que eu quero pôr, eu queria pôr um uma que está falando e cochipó, o afro. O afro, não sei, mas o cochipó é que está para cochipó. Que lá é minha, na minha estilo, naquela música que está para mim um é um dobolô, não se gosta de dobolô. Exatamente, É um dobolô, olha, aquela. Exatamente. É, então, aqueles dois vídeos que, que dois vídeos. que fazer na Covid, Yeah. áudio já está tudo pronto, tudo Yeah. para trabalho. E, e, e o que tem as férias ali na Covid até agora, pensar está aproveita direito. Não, brother, a férias está fixe, me empanha queda, empanha queda, empanha febre, dor na barriga, ainda, ainda, ainda está ali se sinta fala tranquilo, mas a barriga se te aperta. Mas deve ser a mudança de tempo. Yeah, é, tudo deve isso, ser a estar mudança de na tempo Europa. também. Às vezes tinha o é que tinha coisa que às vezes já não dura nunca nunca sentir. Exatamente. Ou nunca odiar, ou nunca tá sabe, aquela, mas tem que estar acostumado com ela. Exatamente. É nossa terra, de que não vai. É, nunca põe. É verdade. É, ui, de que não vai. Às vezes meninos que estão nascendo lá, também tá acostumam mais do que nós, ah, que vai de ali. É, ui. A minha filha também manende, mas que vem nunca está queixando que ela. Mas, sabe, a minha filha, ele vem duas vezes, nunca que queixa, ele fala, papai, não põe doença ou aquilo que lá. Amigo, outra vez que me vem, estava numa recha, estava dando um rechinho assim, mas tá passa fácil. Passa Mas fácil. ele nunca sabe como. Aí, me, ano passado, bem, vá para ilha, vá para Turcó, mas nada, nada. Passa, sabe. Bom, às vezes, nunca sabe. Dele para ainda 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 só te aproveita, ainda né? tem ainda mais um mês de férias. Férias é longo. É, ui, férias é longo, que ela E, assim. exatamente. E chuta quase nas racionais de nós, a conversa bastante agradável ali. Já agora, qual é a mensagem para todas as pessoas que se estão ouvindo, tentar ter o feedback também, estou já, tá chuta. Yeah. Bom, a minha coisa que entende para tudo, pelo bem da minha canal, para bater com a minha música. Pes curte, que basta não a mim. Sima mi N ta fla, ami múzika N ta fase-l, tipu, N ka ta fla, N ka sta fase-l pa N ganha pa rikise. Múzika N ta fase-l mas é pa N tene pa N djuda algen ki sta difikuldadi, sabe? N sabe ma na otu otu manera pa N djuda pobri ka ta da pa N djuda ku nha trabadju. Ma N ta fase nha trabadju ku múzika, prontu, si algen algen djuda-m, N gosta ta fase show, kuza asi ki ganha dinheru é pa. N ka ta fla pa kes gentis grandi, ma pa kriansa, ka pa surtudu pa skola, pa djugu, pa pa nu ten un bon, kuma ki N ta fla, pa nu ten bons kes marketing di djugu bola, Exatamente, un bon, material, ya, material pa nu skolares. ten, e kila, e mi mesmu mi N ta atxa difikuldadi, txeu kabuverdianu ten txeu artista ki ta ganha dinheru, ta toka, ta. É ma nu ka ta fase nen uns kuza na mi kel-la N ta fika krivi mesmu. Kel ason, kel jestu ne pa djuda. Fase kes kuza, é ka si mi N ta fla, si e ba tra, pur izénplu, un, N ka sabe ki ta fladu 10 mil eru na na kriolu, 100 kontu no, ô mil kontu. 10 mil euro, já agora pa ben faze kambio. 10 mil euro, ou se um tra 10 mil euro ki N poi na un club ou ou na un na un Na un skola ki N ta, pur izénplu, ta ten txeu skola ki N ta odja, N ta krê djuda, má si inda N ka ten kel poténsia inda. Má dia ki N ten, si Deus kizer, dia ki N ten, N ta djuda. Ta djuda, É un jestu bunitu ki otus artista devia fazeba, ki sa ta faze pa kontinua ta faze, né? Komu N tene, N tene ideia, N tene xintidu pa nu organiza, má mi N ten ki ta odja ku nha maneja, ten ki ta buji, ten ki ta. Manipula. Exatamente. Pa odja kuse ki nu ta fase, pamodi é ka mi ki ta sai pa kore, el mi N ta fla-l el ta ba txeka, ami kela ki N ta kurti. Pur izénplu, el ba odja gentis, N tene skola la ki N kre odja si N ta fase un jestu pa kes skola la. N ka ganha nada ku nha múzika, mas é kuza ki N gosta di fase, N ta kre fase. Exatamente. É ka si N ba tra un 5 kontu, 10 kontu. Ki ta fitxa nha boisu Kela mi N ta kre djuda Mas prontu Pa N djuda ta N ten ki ta atxa N ten ki ta ten un ekipa ka si Exatamente, un ekipa pa djudau pa Voilà Di serteza tudu ta ba sertu, tudu ta kore É dretu kela i ta konsigi fasi kel festa pa É kriansas na kela kel skola. I N ta kre tambi pa tudu kore dretu Kau Verdi Dios ta djubenu pa danu txuba Kau Verdi si ten txuba nos é riku sai Exatamente. Kela. Exatamente Xuto, foi um prazer imenso ali ku bo, desejou sucesso, dja bu sabe nu sta sempre li Yeah. pa toka bus música, próxima música ki dja bu fla é um sucus, né? Yeah, Um é kela, sucus, um nu ta sucus. fika ta guarda Yeah, kela. videoclipe também, áudio pa nu passa também na rádio e TV Cidade. Foi um prazer Xuta e sucesso, boas férias e desde já Feliz Natal, né? Obrigado. E bom Epa, final. igualmente. Epa. Nu sta junto.